Oke, kembali lagi ke channel kita. Kita akan membahas saat ini adalah upgrade RAM dari laptop Acer Aspir 4738. Nah, ini RAM-nya bawaannya. Coba kita cek. Bawaannya hanya 1 GB ya. 1 GB DDR3, kemudian Intel Core i3 3800M. Nah, ini karena RAM-nya terlalu kecil, jadi menjalankan aplikasi agak susah, agak berat, kemudian sering lag. Nah, ini kita akan cek berapakah slot RAM-nya di dalam Acer ini. Kemudian kita akan upgrade untuk menambah kecepatan dari processing si laptop, sehingga kita bisa menggunakannya lebih leluasa. Karena selama ini penggunaannya agak ribet karena lagging, lambat ya, dia agak lambat. Oke, kita akan mulai dengan pembongkaran back covernya. Pertama, Anda lepaskan baterainya. Kemudian ini ada beberapa baut yang harus Anda buka, yang Anda perlukan obeng plus. Nah, di sini kita akan kumpulkan baut-bautnya. Cek apakah semua baut sudah terbuka, kemudian Anda bisa buka back covernya lewat sini ya. Nah, ini dia inside look dari Acer 4730Z. Ternyata dia punya integrated, apa ini namanya, VGA ya, tapi kok tidak ada ininya, coolernya. Wow, sangat kotor bro. Nah, ternyata di sini ada 2 slot RAM, jadi kita bisa upgrade RAM-nya ke RAM yang lebih tinggi untuk menambah kecepatan dari processing komputer ini. Bukan komputer, laptop ini. Oke, kita bersihkan menggunakan kuas, pelan-pelan ya, jadi dia ada debunya. Aduh, sorry, saya sedang flu, jadi suaranya agak serak ya. Ini sudah pada tahap pembersihan. Kita tinggal mencocokkan speed RAM-nya, kira-kira bisa apa tidak. Oke, ini adalah, oh ternyata ini harddisk KD ya. Nah, ini kebetulan salah satu klien kita yang minta dicek kok laptopnya lambat. Ternyata RAM-nya cuma 2 GB. Nah, ini harddisk KD ya. Ternyata dia sudah pasang harddisk KD. Pantes beberapa bautnya tidak ada. Ternyata dia sudah pernah dibongkar. Ini harddisk KD
Ya, dia sebenarnya di sini tempat CD-ROM. Ya, CD atau DVD room atau tempat DVD ini yang biasanya masukkan di sini nih. Nah, ternyata dia sudah rubah ke harddisk KD ya. Harddisk KD, jadi ada tambahan. Sebenarnya harddisknya cuma satu di sini. Kemudian dia tambahkan slot harddisk KD di sini di bagian port ini. Nah, jadi dia ada punya tambahan storage lagi satu yang 320 GB dari WD Blue. Nah, ini kipas pendinginnya. Kemudian kalau Anda ganti pasta bisa cek di sini ya. Pastanya sudah kering atau belum. Ini kebetulan requestnya tidak ada ganti pasta, jadi kita ambil pekerjaan ini aja. Karena dia hanya minta cek laptopnya kenapa lambat. Nah, ini agak kotor kipasnya. Nah, ini dia termasuk upgradable ya. Jadi soketnya bisa Anda ganti, prosesornya bagian sini. Nah, untuk prosesor yang cocok Anda bisa cek di chipsetnya. Chipsetnya ini mampu mengakomodir sampai prosesor yang seri berapa. Itu dia biasanya terbatas ya. Jadi jangan salah beli prosesor nantinya. Oke, kita akan cek di sini RAM-nya kira-kira berapa giga dan speednya berapa. 2 giga 1600 ya, sama. Nah, kita ada RAM satu lagi. Ini punya beliau memang dari laptop lamanya. Nah, ini bisa kita upgrade dengan ini. Kenapa bisa? Karena speednya sama. Ini 1600 MHz ya. Mana DDR3 nya ini di sini. Kita cek, kita zoom pakai ini deh. DDR3 ya. Dia PC3, itu menandakan kode dari RAM DDR3. Nah, dia juga 1600 ya, 2 GB, 1600 MHz. Jadi sama, kita bisa upgrade. Oke, kembali kepada laptop yang tadi, kita akan pasang RAM upgrade-nya. Sini kebetulan ada 2 slot, jadi Anda bisa gunakan. Ini bagian sini ya. Nah, ini yang 2 GB tadi. Kemudian kita upgrade. Sorry, saya dalam kondisi tidak enak. Ini upgrade ke tambah 2 GB. Jadi totalnya akan menjadi 4 GB. Kita akan cek. Nah, ini WiFi, modul WiFi ya. Modul WiFi, kalau Anda mau ganti atau WiFi Anda rusak, Anda bisa coba cek di sini. Nah, sudah, kita akan kembali memasangnya. Nah, sebelumnya kita bersihkan juga ini. Ini kan kotor nih, Anda bersihkan ini. Oke, kita pasang lagi seperti tadi. Pasangnya cuma plug and play. Oke, saya percepat saja. Nanti Anda tinggal pasang semua baut di sini seperti yang tadi, agar tidak video yang terlalu lama dan Anda memakan kuota terlalu besar menontonnya.
Jadi yang saya harapkan di sini Anda dapat sisi positifnya. Anda bisa melakukannya di rumah sendiri, atau istilahnya di DIY, do it yourself. Semoga video ini bermanfaat. Bila Anda rasa video ini bermanfaat, Anda bisa share. Kemudian Anda bisa komen di bawah ini jika ada yang kurang jelas. Dan jangan lupa subscribe, karena subscribe itu gratis. Jadi terima kasih sudah menyediakan waktunya untuk menonton video saya. Saya ucapkan terima kasih. Sampai bertemu di video berikutnya.